Kedamtang Arni phai 29 pen 31 arni an Dillai pathu aklam along ingdeng 8 Karbi Rong Asar Amei mahang kethek arni ketalon ameipi along jasemet Karbi jutang jubat along kacherap lok ason ansi rim nangji lapen kroi nangji pu son throksi sose alamthe kroipetji aphan pherangke amei along pen kachiningri pon. Arni phai 6 arni Karbi Rong Asar Amei atum pen khra pen kacherai alamthe kepachini aphan pherangke amei pha ponlo. Kedamtang Jangmipo chiklo niphai 29 pen 31 arni an Karbi Rong Asar Amei ningkan isekpi amei Dillai pathu aklam along kebi pon along Traditional Village Development Council mate TVDC lapen Karbi jutang pangri pangdon pen chenglo son throksi sose prekjam ason cheparai ponlo. Halabangso arni MLA anparta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen TVDC aphuthak rat ameipi along klardak pen than tekanglo. Laso aphuthak prekjam alamthe pen keklemji ke avelo puvoiphit sitame TVDC along chairman ke rong asar si khi long nangji. Lapen TVDC aphuthak prapjin pen kepachun ponji aphan sitame khra atum pen MLA mate CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningri pon. Nelitum kadokave rong asar atum sitame laso angbong kililir kilolo alamthe abang nelitum prekjam pen kemunthi pen keklemji laso thangnat kavelo. Puvoiphit sitame chairman abang puke rong asar chovek atum abangsi rong asar chovek nangji, lapen rong asar kali atum abangke laso chairman apu abangke dik pini si ingsai ponsi ingthan pon nangji pusi nelitum TVDC amei pen ke jong ponlo. Lapen ningthe je Karbi Anglong Autonomous Council tame alangtum non jok isi along jok pass ponlo pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi prapjin pen sitame la TVDC pachunji aphan apharman abang pu kehai Sar Tuliram Ronghang aphan sitame jasemet pen nelitum chiningri ponlo. Pini labangso pherangke amei along pen Karbi ajutang pen kacherap lok jasemet pangri pangdon ahut arloso ahem mate nihu ahem kedam ahut gari along phinu arong ketar donri karangkha sangkirik lapen so-arlo atum ari along alir alon mate mehendi kachihi lahai rim longle mate Karbi ajutang kali pu cheparai-etlo. Laso aphi jongsi patoite pen klemthu chenan lapen rimthu lothot pulotangte haladak arong asar si adai che-en dolo pusi pini khra tiripi amei atum pen pachini pon. Kenangsot alamthe lahelo je pangri pangdon ahut pinso atum arloso ahem kedam et kerangkha sangkirik bai avedet nangji, lapen ke phinu tarpon longle, lapen rong asar atum sitame sar chu chelang pudangte prapjin pen sar chu nangpo, lapen ini pu chohoklok arong asar, badangte saret pilok asar abangke Karbi customary law aron ateng pen ke, tukasen aron ateng pen ke lake plinglen kali lapen ke labangke rong asar pu abang hok thekthelo. Anchot kali ilitum Karbi akhei along, isi khei so lapen kepapihup akhei along ilitum la or arak kejun pen kenang an Karbi akhei atum akeluksan hepik hangjanglo, lasi ilitum un an abangke hor arak kepakomji aphanta labangso amei along cherai ponlo. Jasi kenangsot adim an, kopine ong ni atum aphan kenangsot adim an manpeng kipi nangji an hor alongsi pichot nangji athe lake ilitum hako pen ta hokdamlo, men manpeng ahormu pusi ilitum hokdamlo, lasi manpeng along ansi pichot nangji lapen ke non abangke la-anlo, ilitum Karbi akhei atum la-ansi angsong karludunlo. Mane non ke hor ke-er ave te adam asar ta pachok un-e jo lapuson angdeng ansi nangle-ro, lasi ilitum akhei kepaphrangji kalilo, keduk kesung atum Karbi ater atum ke ansi sung ong, lasi hala hor ke-er abang sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen labangso apharman nangpu amei along masi cherai pon daklo, je hor ke-er ke cheman longle lapen ke mane aning hang pulote methang chepon pensi jun nangji pusi nelitum labangso amei pen pacherai pon daklo, pen arak abangke un an abangke chethan chimum pen kepakomji aphansi labangso amei along cherai pon athe labangso hor arak pen. Non malom jutang jubat aklam along so-arlo atum chengpi kethip thekpon longlo. Chengpi kethip lake so-arlo atum adeng kali. hako penta duhuidi duhuijang atum adenglo. So-arlo atum pima halasi cheklem nangji. Lasi nelitum lahai aron anta Kra Mepi along cheparai pon tanglo, lasi laso kacheparai pon alamthe do-an ta arongtin arong asar atum alongsi arpu dolo. Lapen kroipo pusi ningthelo pusi Karbi Rong Asar Amei Tiripi atum pen choningri pon. Non malom nimsopimar atum cheng kithip lapuson si theklong, nani jutang aklam along pini lapuson along theklong sitame pini nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen choningri alam ke lahelo, lake so-arlo adeng kali, chengpi kithip ke so-arlo adeng kali hako penta. Lapen so-arlo atum adeng belek do, halatum adeng si cheklem nangji lapen sopinso adeng abang klemte nangji. Chengpi kithip ke lake hako penta duhuidi duhuijang pusi sopinso atum hako penta kuru kulam do. Lasi so-arlo atum nani konane school along konane along atum klem tame sitame jutang aklam along abangke labangso chengpi kithip abangke pevedet nangji pusi pini nelitum hala ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Ameipi along nelitum cherai ponlo. Lapen ke labangso kecherai angdeng an sitame pini nelitum Nihangpota Rongphang, Lumji Lumjong arong asar atum an sitame labangso nelitum ningkan asek Ameipi along kecherai alam aputhak an abangke nelitum labangso kepapleng ponji aphan abangke anuttin arong asar si arpu dolo. News report, Karbi Anglong Live.